الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد. Ena enn masala tre inportan ki sak mousalman bizin kone, se konsernan luqta. Luqta vedir enn kiksoz ki nou'nn ramase, par exanp, lor semin, enn kiksoz ki pa pou nou, enn larzan, bizou, nou'nn ramase lor semin, e sa kiksoz la, li pa apartenir a nou. Mintnan, ki lalwa sharia dir konsernan sa? Dabor, premie zafer, seki nou bizin rapel touletan, seki sa kiksoz ki nou finn gagne lor semin la, oubien dan bazar, oubien nou gagn sa ninport kot sa, me li pa apartenir a nou. Alor, kan li pa apartenir a nou, nou pa gagn drwa ramas sa kiksoz la avek lintansion pou pran sa pou nou. Ena boukou bann hadith kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kategorikman li'nn anonse ki bann kiksoz ki perdi koumsa ki ou ramase luqta, li pa halal, pa gagn drwa ramase pou ou. Alor, ou trouv kelkesoz, ou ramas li. Lalwa shariat ki dir lor la, alor, ena boukou detay, ena boukou detay. Si ou get bann liv de fiqh, par exanp, si ou pran Mukhtasar al-Quduri mem, se liv fiqh ki bann ki fer kour alim, zot etidie, dan bann ti klas, trwaziem, katriem lane, zot fer sa. Donk, ladan, ena enn sapit mem, Kitabul Luqta. Enn sapit ki explik sa size la. Dan Bahar Shariat, ena enn sapit ki explik sa size la. Dan tou bann liv de fiqh, ena enn sapit ki explik sa size la e ki anmemtan montre nou linportans de sa size la e anmemtan montre nou la bote de lansegnman Islam. Islam, inn mem koumsi inn dedie enn sapit dan din, zis pou explik ou, kan ou ramas enn kiksoz lor semin, ki ou bizin fer lor la. Alor, an bref, zis koumadir pou nou konn ruling la, sinon detay ou kapav gagn dan bann liv de fiqh. Si arive, ou ramas enn kiksoz ki pa apartenir a ou, lalwa shariat, nou pe koz dapre mazhab Hanafi, parski kan nou dir se enn size de fiqh, normal finn ena sertenn ikhtilaf parmi bann oulama, lor sertenn bann masail, ladan, dan sa sapit la, finn ena ikhtilaf, me nou pa oule rant dan ikhtilaf oubien rant dan bann detay ki ou pa pou konpran nanye. An bref, si arive ou'nn ramas enn kiksoz ki pa pou ou, lalwa sharia dir ou bizin anons sa. Ou bizin fer tashhir de sa. Alor, par exanp, si ou'nn ramas enn kiksoz 100 roupi lor semin, ou pou bizin koumsi fer anons dan bann plas. Par exanp, kot ou'nn ramase la, ou ale, ou trouv enn de dimoun pre laba, ou dir bannla, be vwala, mo'nn ramas sa larzan 100 roupi, sipa ou met enn poster, right, ou kol enn papie, ou met ou nimero telefonn lor la, ou dir, bon, ou'nn ramas larzan, selwi ki'nn perdi larzan kapav gagn kontak avek ou. Oubien dan nou lepok, ou servi radio, televizion, bann zafer koumsa, ou fer tashhir. Alor, kan ou fini fer sa tashhir la, ou fini fer anonse, lerla ou atann, ou atann. Lalwa sharia dir, ou fer tashhir, e tashhir, anons la, li pou baze lor valer de sa kiksoz ki nou'nn ramase la. Par exanp, si ou'nn ramas 10 roupi, 100 roupi, sa nou pa pou al met sa lor radio petet, non? Ou kapav met sa lor Facebook, par exanp. Alor, li pou depann lor sa kiksoz ki ou'nn ramase la. Fer koumadir ou'nn ramas bizou. Hein, ou'nn ramas bizou. Alor, si ou'nn ramas bizou, kikenn so bizou, sa, lerla ou pou bizin fer anons inpe partou. Selwi ki'nn perdi so bizou, li vinn zwenn ou, ou donn ou nimero, tousa. Donk, lerla, dimoun la, li pou bizin koumsi provide sertenn bann prev ki prouve sa bizou la, li apartenir a li. Lerla, si, koumsi ou trouve li vreman apartenir a li, ou donn li sa bizou la. Alor, ou bizin anonse. Kan ou'nn fini anonse, mintnan, ou atann propriyeter la vini. E sa kiksoz la, se enn amanat sa. Rapel bien, se enn amanat sa, li pa pou ou sa, ou bizin take care de sa kiksoz la, ou gard li bien. E ou gard li osi lontan, ou gard li bien kot ou, ou atann so propriyeter vini, osi lontan ki ou ghalib gouman mintnan, pa dir, ou Ghalib Gouman mintnan dir ou ki propriyeter la, li pa pou vini. Setadir, par exanp, ou'nn ramas 100 roupi lor sime. Alor, ou'nn pran sa 100 roupi la, ou'nn ramas li, ou'nn anonse inpe partou, right? Ou'nn fini anonse, selwi ki'nn perdi so larzan vini, e apre kelke mwa, dimoun la pa'nn vini mem. Dimoun la pa'nn vini. E aster ou, ou Ghalib Gouman, setadir ou lespri pe dir ou plis, lao 50 poursan, koumsi pe trouve ki aster sa dimoun la, li pa pou vinn rod so 100 roupi. Right? 100 roupi, donk, li pa tro bel montan. Donk, enn dimoun, li pa pou koumsi 5, 6 mwa, li pou kontign rod so 100 roupi. Alor la, kan ou Ghalib Gouman dir ou, ou lespri dir ou plis ki aster dimoun la, petet li'nn aret rod so, apre ki ou'nn fini fer anons tou, mintnan, li pa'nn vini e li, petet li'nn aret rod sa larzan la, aster lalwa sharia dir ou fer sadaqa sa larzan la. Setadir, par exanp, ou donn li dan enn madrasa, ou donn li dan masjid, ou donn li dan bann plas kot pe fer din, ou donn li enn faqir, ou fer sadaqa. Ou pa gagn drwa pran sa pou oumem. Sof si oumem ou enn faqir. Sof si oumem ou enn shar'i faqir, la ou gagn drwa pran li, me si ou pa enn shar'i faqir, ou bizin fer sadaqa sa larzan la. Alor, sa nou'nn dir larzan, mintnan konsernan bizou, si enn bizou li, par exanp, enn valer 20 000 roupi, alor, kouma nou'nn dir, ou pou bizin anons li inpe plis, ou pou bizin atann inpe plis, ziska ki mintnan, par exanp, enn bon letan inn fini pase, ou'nn bien anonse tou, personn pa'nn vini mem, alor la, ou Ghalib Gouman pe dir ou, be aster dimoun la, li'nn aret rod sa bizou la, la seki ou bizin fer mintnan, ou fer sadaqa sa bizou la, vedir ou donn sa dan enn plas, dan madrasa, dan masjid, dan bann plas kot pe fer travay din. Allah Rabbul Alamin donn nou tou tawfik pou nou rapel sa masla la, nou aprann bann masla inportan dan nou din, e si arive nou ramas kelke soz lor sime, alor nou bizin rapel toultan, se enn amanat, nou pa gagn drwa pran li pou nou, nou pa gagn drwa servi li pou nou. Rapel bien, bann oulama dir, enn ti detay mo nek dir ou, apre mo termine, seki bann oulama dir, si kikenn ramas kelke soz ki'nn tonbe lor sime, ki pa pou li, right, li ramas sa avek lintansion pou gard sa pou li, pou li pran sa. Alor dabor, li pa gagn drwa ramase, li haram pou li ramase, e si li'nn fer sa pou limem, li pe ramase, sa vinn koumsi ghasab. Vedir li'nn aras kikenn so kiksoz. Donk, li bien grav. Allah Rabbul Alamin donn tawfik pou konpran. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.